Үтүө күнүнэн бүгүн от ыйын 20 күнэ бээтиниссэ биһиги туохха аны Уус Алдан улууһугар баран эрэбит. Сарсыарда алтаны 12 мүнүүтэ ааста чааны паром киирдибит. Айаннааммыт өрөбүл киэһээҥҥэ киэһээҥҥэ диэри сүүрбэккис чыһылаҕа диэри онно дьэ устан эргийэн тэгэлийэн аҕай кэлиэхтээхпит. Тэрилтэбит массыыната айаннаатахпыт аайы уларыйан иһэр. Бу үһүс массыынабытын айаннаан эрэбит быйыл сайын. Бэс ыйыгар иккитэ айаннаабытым, онтон бу от ыйыгар дьэ биирдэ баран эрэбин. Атырдьах ыйа өссө барыахпыт диэн санаалаахпын. Бу уопарбыт Егор Гоша Биэстэрэ диэн Бэстээх кытылыгар кэллибит. Билигин трап түстэҕинэ дьэ массыыналар утуу-субуу тахсан барыахтара. Уосанан биһи бастаан Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэ нэһилиэгэр тиийэммит отчуттары суохтаахпыт, онтон үргүччү Бороҕон нэһилиэгэр бараммыт Мүрү ас диэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорор тэрилтэни устуохтаахпыт. Ол кэннэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын ЖКХ-лары устуохтаах. Кыстыкка бэлэмнэниини. Ити бүгүҥҥү былааммыт итинник, онтон баран иһэн Найахы Дүпсэ уолун оҥорууну устуохтаахпыт. Төһөтө туолар көрүөхпүт. Курсам эмиэ туйбут. 23 мүнүүтэн Төҥүлүө кэллибит. Асфальт суол бу кэллэ. Айан сырыы үчүгэй. Границаҕа кэллибит. Уус Алдан Мэҥэ Хаҥалас икки ардыгар Бачча кэлбит дьон аҕа. Онно дьэ билигин айанныахпыт. Бэйдиҥэ мантан аҕыйах километр хаалла. Ити Төҥүлүгэ трассатыгар да 108 километр. Билигин Бэйдиҥэ кэлэр, оттон Сыырдаах нэһилиэгэр диэри 108 километр, Бороҕоҥҥо улуус киинигэр диэри 55 километр хаалла диэн ыйынньык турар. Мантан Уус Алдан улууһа саҕаланар. Бу тоҕуһу 6-7 мүнүүтэ ааһыыта Бэйдиҥэ нэһилиэгэр кэллибит. Үлэ чааһа буолла, биһи манна Бэйдиҥэ баарбыт, дьэ үлэлииргэ бэлэммит, отчустары суохпут. Максим Бурцев олох үлэлээри хаһан устабын диэн маарыттан быһа кэтэһэ олорор. Угунна диэн. Оло бараары камератын тутаары тарбахтара лачыгырас буолбуттар олох. Ити олорор. Дьаһалта дьиэтэ маннык. Ээ, Бэйдиҥэ бөһүөлэгэ Өлтөх нэһилиэгэ диэн буоллаҕа дии манна суруллан турар. Билигин баһылыгы кытта көрсөбүт манна баар. Киһибит. Константин Анатольевич Алексеев диэн Өлтөх нэһилиэгин Бэйдиҥэ бөһүөлэгин баһылыга буоллаҕа дии муниципальнай тэриллии. Дьэ бу уста кэллибит, туу баара хаҥырыахха сөп бэйэтин солондар буота. Наһаа элбэх кубоктаах эбит холобура. Бу ханна туох ситиһиилэри, ханна бу кыайдыбыт? Бу үксэ волейбол кэннэрэ ветераннар уонна суперкубоктар это манна улуус улуус битиһэ бэйэбитэ лигалаахпыт ол суперфинал кыайыылаахтара кубоктара уоннаттан ол комплекснай спартакиадаҕа постоянно миэстэлэһэр үһү оннуттан хааман киэн туттарбыт диэн Атах оонньуулары биһиэхэ манна күүскэ хайдыбыт быйылгы былыр ааспыт Манчаары оонньууларыгар Иван Пестряков диэн кыайыылааҕын таххыбыта Манчаары оонньууларыгар абсолютнай улуу кубоктарыгар барыта уһуннараллар. Константин Анатольевич патриота ол барда. Биһи буоллаҕына кинини батыһаммыт оттуур ходуһа бардыбыт, отчуттарбытын устуохтаахпыт. Аныгы үйэ отчуттарын механизированный үлэһиттэри, техника үлэтин Дьэ бу ходуһа кэллибит, оттуур иргэ. Тых 25 трактор оо устараҕа сылдьар. От диэн маннык буолуохтаах эбит. Бу хастаах сүүрбэлээх диэн да? Бу 100 киилэлээх. 100 киилэлээх. 100 киилэлээх. Былыргыта кирпииччэ этэ буоллаҕа. Билигин бада бу маннык оҥон. Аныгыла. Билигин бу Семен Охлопков диэн тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ дылла дии. Бэйдиҥэ тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһиттэн Орлон 20 киилэлээх Орлон диир олорон эрэ диэн интервью оператор бу онну устарга бэлэмнэнэр. От үүнүүтүн, хаачыстыбатын, дьэ туругун хайдаан билсиэхпит турдаҕа. Көрөгү курдук оттон үүммүт дии. Бэһир. Оттон мантан дальше даҕаны ол көстөр ходуһаҕа бааһынай хаһаайыстыбата Жирков Ариан Егорович гран ылбыт уолбут семейнай подрядка гран ылбыт уолбут үлэлии сылдьар. Ол аҕыйах кэбиһиитэ көстөр. Ол өттүгэр бардахха даҕаны иһин биир өттө үүнүүбүт маннык эриэдэхси. Кытайдар аныгы пресс-подборщиктара дьэ бу 120 киилэлээх орлону оҥоронно киһи соҕуруу. Тохтоон талбы бугудду көтөҕө сылдьыан сөбө. Чэпчэки эбэ. Бэт үчүгэй. Гынан баран элбэх. Өйдөөн көрөр Көтөҕөрүн көтөҕүөхпүт. Онтон ахсаанын ыллахха да. О. Биһи билигин интервью ла диэн барды тохсооччуга. Ол иннибитигэр кытайдаах иһийдэр. Ол иһэр эдьиҥинэ Максим Бурцевын устар. Мин аттыбар бу Желобцов Николай диэн отчут киһи баар. Кини 28 гаалаах, 28 гаалаах сирдээҕи бу уһун эбэ диэн сиргэ баты учаастактан арахсан турар. Мантан 15 тонна отулар үһү, сүүрбэччэ тонна атаатын алаасын или отулар үһү. Бэйэтиттэн ыытыахха бу. Бу холобура Сентай тыраахтарын хаһан ылбыккыный? Ыраатта да? Бу 4 сыл анараа өттүгэр. 4 сыл анараа. Чөтү үлэлии сылдьар. Бу бэһис сайына. Пока тэҥэ сылдьар. Ардах төһө туһалаатын ардах хойутаан түстэ. Ардах хойутаан түстэ. Хатара хайыл. Онтон үчүгэй буолуохтаах. Дьэ бу курдук тыа киһитин отчута күннээҕи үлэтэ элбэх. Билин оҕустарар, онтон куурбутун кэннэ мустараллар. Онтон дьэ сол 20 киилэлээх орулуону оҥорон таһаарыахтара кириэс подборкунан. Манна саамай-саамай үчүгэйэ охсуллубут от сыта. Бу сибиэһэй. Син тай тыраахтар билин тоҕото хайта тыытан оҕустаран барбытыгар дьэ сыт сымардыргыйан киһини уоскутар даҕаны. Киһи сүрэҕэ-быара сылаанньыйар, киһи чэпчиир, кредит ол-бу кыһалҕа умнуллар. Уус Алданнар суоллара туох да үчүгэйэ сүрдээх, оҥоһуута тупсаҕайа диибин диэн киһибит нэһиилэ турулус-эрилис көрө ман тутуһан баран олорор балайбыт. Дьэ баран иһэбит. Бороҕоҥҥо чугаһаатыбыт, Тойон Мүрү алааһыгар кэллибит. Улахан улахан алаас. Оо, уҥуоргута көстүбэт этэ диэри олоҥхо ойууланар алаас курдук. Деген Мындааба диэн нэһилиэккэ кэллибит улахан Тойон Мүрү алааһын иһигэр Мындааба диэн нэһилиэк баар. Биһи билин бу олох дьаһаах дьиэ-уот тоҕо дьиэ-уот олох дьаһаах диэн дьиэ-уот диэн билин Дьиэ-уот коммунальнай хаһайыстыба. Аты беда ОЖКХ олох Онтон олох дьаһах диэн эмиэ этиллэр. Икки бар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһайыстыбатын Уус Алданнааҕы филиалын салайааччы дии. Дириэктэрэ. Дириэктэрэ Евгений Сой Евгений Иванович. Биһиги киниттэн интервью ылыахтаахпыт. Бу үлэ хаамыыта хайдах бара турарын туһунан теплотрасса уларыта сылдьаллар. Аҥарда сылдьаллар. Көрөр Максим бу. Бу хастаах турба диэний? Бу ППУ ППУ турба диэн саҥа көрүн пенополиуретановай алюминиевай покрытиелаах турба диэн. Бэйэтэ теплотрасса курдук. Бэйэтэ теплотрасса сразу утеплениелаах. Көмөтүнэн эттэххэ дьэ бу теплотрасса хапытаальнай өрөмүөнэ буола турар үлэһиттэр уларыта хаһыйдаллар эбит Мындаабаҕа. Урукку сиргэ хапы былыргы теплотрассаны көтүрэн быраҕан бараннар бу арыны саҥаны тардыбыттар. Дьэ ол Уус Алдан улууһун Килбээр киинэ Бороҕон көстөр. Ол Биһи манна сылдьабыт Мындаабаҕа. Максим сылайдын да? Оо, аччыктаатым. Аччыктаатын да? Аччыктаатым. Аһыаххын баҕардын да? Конечно. Оччо аһыы бардыбыт да? Барахта. Ханна аһыыбытый? Ити перебивка курдук да. Ханна аһыыбытый? Нина диэн эргэ. Нина диэн кафеҕа бардыбыт аһыы. Бороҕоҥҥо тиийэн онно аһыыр сирбитин булуохпут, аһыахпыт. Аччыктаан буолла сорох-сорохтор. Мин ахсыда туохха турбутум дьэ. Түөрт чааһы 25 мүнүүтэ ааһыта турбутум. Уонна билигин бу күнүс биир чааһы 13 мүнүүтэ ааста. Бороҕон иһэ дьэ. Мүрү. Торговый центр Мүрү диэн баар. Сулус диэн баар. Россельхозбаан турар ол. Бу Нина диэн гостиницаҕа, кафеҕа, кафе да маҕаһыын гостиница дуо? Гостиница банкетный зал. Онно кэлэммит бу аһаанары олоробут. Мин аҕалыла стройга гречкалаах, эттээх, эмиэ жаркое аҕаллылар, ону салааппыт баар, чэйбит баар. Ас минньигэс уопсайынан. Үчүгэй да, минньигэс да? Биир киһи WhatsApp. Аны бу Мүрү ас диэн үрүҥ аһы оҥорор бородууксуйаны оҥорор хаһаайыстыба кэллибит. Онно таҥнын диэн буолла. Биһи бу сыырдары устууга киирэн турабыт. Манна быйылгыттан от ыйын 13 күнүттэн Уус Алданнар мөрө астар саҥардыы тыырык быһыылаах таһаалаах сыыр оҥорорбут. Бу мин аттыбар Баишев Дмитрий диэн үлэһит турар, мөрө ас туттуллар тутаах үлэһитэ кини төгүрүк сыыры дьэ краскалыыр пищевой краска диэнинэн. Бу красканан краскаланан сыыр кууруохтаах хатыахтаах батта. Хатыахтаах диэн тыл сөпкө диэн. Оннотон бу хаһааҥҥыттан оҥордугутуй бу сыыры маннык төгүрүк? Бу неделя буолла. Он үстэн. Олох саҥа ньыма, саҥа. Саҥа. Эн сыыр этин да. Максим Бурсовка сыыр биэрбит. Үчүгэй даалар. Үтүмэннээх элбэх арыы турар, хостонуохтаах, сүүрбэлээх, сүүрбэ килэлээх, уон килэлээх дьаһаахтары хостоон дьэ атыыга барыахтаах иннэ. Чаһыы уон болар уон биэс уон болар уон хаалла биһи билим камаһаны бассыахпыт Максим. Ол диэки. Ол диэки аха. Олосаах дьэ диги уолтан интервью ылыахпыт. Быһатын эттэхэ киэһэ уон болар уон хаалла онно үлэһиттэр дьэ суолу 16 километр усталаах уолу Найахы уонна Дүпсэ икки ардын Дүпсүн икки ардын оҥоро сылдьаллар. Сүрэ дээбэттэр эбит оҕо үлэһиттэр күн былдьаһыга быһалаах. Хастан хаскыл диигити олох ылайбат эбит буолатта. Отоосу да утаа турабыт. Онно ол аан сиэн аҕыстан урут ахан үлэлиибит. Киһи Киэһэ уон бииргэ уон биир аҥаарга эмтэбит. Ото буоргута хантан таһаҕытый? Билиннэ Кореяга тиийэппит. Түүн уон икки буолан эрэр биһиги дьэ Өспөххө чугаһаан эрэбит. Суолбут-ииспит, айаммыт бадарааннаах буолан араандан эргийэн онон-манан киирэн тахха маннык айанныыбыт. Бу Бу көстөр дьиэҕэ биһиги урут кэлэн хонон турардаахпыт. Ону түүн уон иккинээҕитэ дьэ эмиэ хоно кэллибит. Хас хаһан этэ саас иллэрээ ылла. Иллэрээ сыл саас манна кэлэн хоммуппут. Онно бу Үтүө сарданаам, үтүө сарда. Бүгүн Бүгүн хасай хүрбэ биирис күн, от ыйын. от ыйын күнэ. Биһи ханна бардыбытый? Отчуттар уста. Дыгдал нэһилиэгин баһылыга Лена Михайловна ити үрүҥ дьүһүннээх массыынаҕа патриотка олорор. Билигин бу мин аттыбар Любовь Ивановна Свешникова диэн тыа хаһаайыстыбатын Дыгдал нэһилиэгин тыатын хаһаайыстыбатын исписэлииһэ хаама сылдьар. Дьэ киниттэн интервью ылыахтаахпыт дии. От былаанын туһунан, төһө оттоммутун туһунан. Ото Дыгдал нэһилиэгэр биһиэхэҕэ 218 төбө ынах сүөһү бар. 448 төбө сылгы сүөһүлээх сылгылаахпыт. Билигин отон быйыл от отто Олохтоох дьаһалта баһылыгын солбуйааччытыгар манна аны квадрокоптер баар. Хас биирдии дьаһалтаҕа аны квадрокоптер баара буоллар, дьаһалталар үөскээбит төрөөбүт нэһилиэктэрин көрө олорбут үһээттин. Туохха ууга баран турарын иин барытын көрөр гына. Бу Дьэгэтэк диэн ааттаах сир манна былыргы кэмнэргэ урукку сылларга Петр Алексеевич Афанасьев диэн киһи олорбут. Кини буоллаҕына улахан дьэ өҥөлөөх баһылык ону Лена Свешникова билигин кэпсиэҕэ. Кини мин аттыбар турар бу. Буоллаҕына кини буола бастаан били бэйэтин оҕолоругар анаан чааһынай туох музей тэрийэрсэр зоологическай музей диэн. Бу манна бу Дьэгэтэккэ бу хайа эрэ бу иккиэн паарыттан биирдэстэригэр тэрийэр диэн. Бу улууһун эрэ бу өспөх эрэ кыылын-сүөлүн буолбакка эрэ онтон-мантан чубукуну иҥин биһиэхэ суох кыыллары суруттаран сакаастаан ылан чуучала бөҕөнү оҥорбут сөп уонна буоллаҕына ол кини өлбүтүн кэнниттэн оҕолоро Сөбүлэһэн бараннар бу ол Дьокуускайдааҕы областной музейга бэлэх биэрэбит диэннэр манна кэлэн ол комиссия кэлэн опистыыр. Онно ити тыһыынча өлбүтүн кэнниттэн 1925 сыллаах өлөр. Онтон ол музейга тиийбит сылынан этиллэр 1928 сыллаахха. Бу дьиэ буоллаҕына аҕыс аҥар уонна 15 миэтирэлээх устата туората. Үрдүгэ оттон бу адьахай үрдүк былыргы дьиэлэр үрдүк баа буолаллар дии. Баттаан түстээ деген. Сирэ хамсаан аха. Бу буоллаҕына Петр Алексеевич Афанасьев диэн биир саха саха бастакы интеллигенциятын чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ. Күлүмнүүр Никифоров Василий Васильевич табаарыһа, доҕоро, соратнига. Бу Союз Якутов киин центральный комитетын испиэсэккэ бастакынан сурулла сылдьар киһи Иркутскайга хаайыллыбыт иҥин. Бу ыскаап турар эбит дии. Ыскаап буоллаҕына бу иһит хомуос уурар ыскаап. Бу маннык аһыллар ааннаах. Бэйэтин оригинальный туга хаппахтара эҥин буоллаҕа дии. Онтон 10, 11, 11 буолла. 12, 13. 12, 13. Бу Петр Алексеевич Афанасьев олорбут дьиэтэ уопсайынан билин кэмҥэ 130 сыллаах тутуу диэн буола 130 сылын радио тутуллубут аҕыс аҥаар миэтэрэ туоралаах уонна 15 миэтэрэ усталаах өйдөөн-дьүүллээн ааҕан көрдөххө 17 түннүктээх. Дьэ ол курдук былыргы киһи бу тутууну элбэх түннүктээн киэҥ алааһы көрөн олорбут эбиитин дьиэтигэр оннук элбэх сырдыгы киллэрэн эмиэ олорбут. Бу дьиэни инникитин иһи хайдах сөргүтэр, туох араҥаччылыыр былааннааххытый? То бу дьиэни биһиги реестр охраняемых памятников культурного и исторического наследия диэн Саха сирин реестрыгар киллэттэрдибит. Ол гынан баран аһары бараммыт бу сири барытын күрүөлээммит биһи холобура культурно-историческая усадьба диэн имени Петра Алексеевича Афанасьева диэн тэрийээри баҕарабыт сөп. Онуттан потомоктара оҕолоро, уруулара, хос сиэннэрэ билигин тыыннаахтар. Олор буоллаҕына барыта түөрдэнчэ киһи. Олор буоллаҕына бу уһаайбаны өрө тардарга фонда тэрийэбит диэтилэр. Фонда? Фонда тэрийэбит диэн. Бэйэлэрин баҕа санааларын эттилэр. Баҕа санаалара Баҕа санаалара, аха. Кэнники баҕар табылыннаҕына ити фонда тэриллэн иҥнэн табылыннаҕына ол көстөр дьиэтэ 17 түннүктээх дьиэтэ сөргүтүллэн, бөҕөргөтүллэн, уларыйан, төрүт даҕаны манна кэнникилэргэ ампаарын барыта тупсан, күрүөлэнэн, хаһаалынан улахан музей буолан туруоҕа. Ол кэнники билигин туох да диир кыахпыт суох. Табылларын туһугар оттон элбэх үлэ барыан наада онно. Онно үп, үп ас наада. Үп ас. Кыра нэһилиэк, 200 биэһэнчэ киһилээх нэһилиэк кыаҕар суох үп ас. Аҥардас проега төһө диэтин? Аҥардас сметата үлэтин тугу олох аҕыйах үлэни аахпыт. Биһи көтөхтөрүү, фундаменын уларытыы, крышатын сабыы диэн. Онтуота буолла ол мөлүйүөнтэн тахха буолбута. Суопарбыт Гоша балыктаан кэллэ. Дьэрэ. Бу. Бу оҕурсу болор дьэ, ыһаары оболоро. Туат түлүгэрэ, туат төшүөйэтэ бу, а? Ханнык күөлтэ ылдыгыты? Дегетек дьэ. Дегетек. Дегетек, дегетек, дегетек. Ол быһараныгы техника. Билигин биһиги Румянцев Дмитрий диэн Дмитриевич диэн мотордаах иһини кытта бу сирдээх-уоттаах иһини кытта айаннаан иһэбит. Туохха кини ураты харыстыыр сиргэ дойдулаах буолууга харыстыырга анаммыт эбит. Көрө истэһэллэр. Олорор аттыбар. Чүүйэ хайалара диэн Чүүйэ хайалара. Онно холобура баһаар барбыт сирин киһи ол көрүөн сөп. Үөһэттэн уот салаат түспүт сирэ ол дьэ көстөр диэн дьон көрдөххө. Маһа оту сиэбитэ ол барыта биллэр. Чугаһатан да көрдөххө биллэр ол. Бу иһиэбит да. Дьэ бу кэллибит. Моторкаттан түһэммит билигин баһаар буолбут сирин ону үөрэтэн толкуйдаан көрүөхпүт. Чүүйэ хайалара ол тураллар онно дьэ уот сиэбит сирэ көстөр. Баһаар дьэ бу хоромньу моҕун оҥорбут. Мас поҕону күл көмөр гыммыт. Киһи хаама сырыттаҕына манна никсик били баһаар кэнниттэн буруо даҕаны баһаар кэннинээҕи сыт сымар киһи муну сабыта биэрэ. Бу Алдан өрүс уҥа уопсайынан уҥа биэрэгэ барыта особо охраняемая природная территория Приалданский диэн. 1997 сыллаахха тэриллибит. Бу буоллаҕына Уус Алдан уонна Кэбээйи хас даҕаны улуус границалаһа сытар улуус территорияларын ылар. Былырыын улахан баҕайы баһаар турбута. Сайыны быһа манна баһаарынан тыынан олорбуппут. Бу территория 32 бырыһыана былырыын майбыт эбит. Оту көрө бараары буруону буллара буруо туона чох күл кыһар чох баара болудун ону буллараары бу хайа сирэйинэн баран эрэбит. Билигин дьэ биһи манна буруо ыраахтан көстөрөн ону буллубут. Холобура Бу умул бу ардах кэнэн баһаар умулларбытын кэннисин биир иккистээн барда күөдьүйэ курдук кутталлаабыт онно дьэ хата кыл мүччү ровно кэлэммит бу көрдүбүт. Бу турар уот күдэпчитэ. Баһаар умуллубут умулларбыппытын да кэннэ салгыы өссө баар буолан биэрдэ бу. Иннэ умайа турар, онно умайа турар, ол бүк умайа турар күдэпчилэнии бөҕө. Уопсайынан уот, баһаар киһи ылла да кыаттарбат дьыалата. Ала бэһиэ да төрдүө да буолан баран уунан ыстардах аайы кини умуллан эрэ бэт. Самое главное, киниэхэ онно мас силиһигэр, мас эмэҕирбитигэр онно олоҕуран хаалар чоҕу күлэ. Инньэ гынан иккистээн баһаар баран алдьархай тахсар идэлээх. Үтүө күннэн бүгүн от ыйын 22 күнэ биһиги дьэ бараары турабыт Дьокуускай диэки Өспөхтөн бэт кэлэн үлэлээн сынньанан бүттүбүт. Бадараанын бүттэҕэ дии, бадараан устуум диэбитин. Өспөх Найахыга диэ баара бу. Дьэ бу Найахы суолун оҥоро сылдьаллар, Дүпсэ Найахы икки ардын онно КамАЗтар ааһаллар. Билигин биһиги интервью ылыахпыт маастардарыттан, главный туллар тутаах киһилэриттэн. Суол хаһан оҥоһуллан бүтэрий? Уопсайынан хайдах ньыманан оҥоһулларый? Ону барытын билэллэр уолу. Мин аттыбар билигин бу Суу 77 диэн тэрилтэ маастара Портнягин Коля диэн турар дии. Бу уол этэринэн холобура ахсынньы бастакы күнүгэр 16 километр дүпсэ уонна Найахы ыккарда бүтүөхтээх. Сүүрбэ эмэ өйдүүрбүн эн этэргинэн диэх этиибэрэ бастакы сулуойча бастаан буор кутуллар, үрдүгэр улахан бөдөҥ таастардаах щебенка түөрт сантиметр кутуллар диир. Онтон иккис сулуой иккис араҥата диэн 20 сантиметрдаах. Оччоҕуна бүтэр уһугар суол хайыахтаах тупса туруктаах. Гарантиялаахтар дии. Үс сыл гарантиялаахтар. Онон үчүгэй. Онон уопарбытын ыҥыраммыт бадараан тэбистэрээриннибит хайдах курдук дьэ бэрэтин көрдөрөөрүбүт бу кэллэ Бурса буста. Кэллибит аллара Бэстээххэ. Ону кэлбиппитигэр маннык биир өттүгэр Бэстээх диэки уочарат ол көстөр, мин көхсүбэр ол дьэ онтон биир өттүгэр буоллаҕына ол көстөр, бара турар. Харгыс онно баар, биһи оннораат түөр баар, бу анарааты Бэстээхтэн түһээдигиттэн тон бу буоллаҕына Массыыналар уһун субурху уочараттара паромҥа ол икки паром иһэр дуу. Паромҥа Уопсайа үс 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 аҥаар чаас кэтэһэн баран Бэстээхтэн паромҥа киирдибит. Билигин айаннаан эрэбит Дьокуускайбыт диэки.